Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kembali lagi kita bisa melanjutkan kajian daripada kitab Matan Ajurumiyah dengan rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita memasuki kepada bab yang membahas tentang la. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu la. I'lam anna la tansibun nakirati bighairi tanwinin idza basyaratin nakirata walam tatakarrar la. Nahwu la rajula fid dari. Fa illam tubashirha wajabar raf'u wa wajabat takraru la. Nahwu la fid dari rajulun wala imra'atun. Fa in takarrarat la jaza i'maluha wa ilgha'uha. Fa in syi'ta qulta la rajulun fid dari wala imra'atun. Bismillahirrahmanirrahim. Babu la. Bermula ini itu bab pada menjelaskan tentang la. I'lam, ketahui olehmu, anna la, bahwa sesungguhnya huruf la, tansibun nakirati, menasab ia huruf la akan isim-isim nakirah. Bahwa sungguh la bertugas menasabkan isim-isim nakirah bighairi tanwinen, dengan tiada tanwin. Menasabkan isim nakirah tanpa menggunakan tanwin. Idza basyarat nakirata walam tatakarrar la. Syaratnya apabila mubasyarah atau langsung oleh la itu bertemu dengan isim nakirah dan tidak berulang-ulangnya huruf la. Jadi la bertugas menasabkan isim nakirah tanpa adanya tanwin dengan syarat apabila la tersebut langsung bertemu dengan isim nakirah dan tidak berulang-ulang la. Contohnya bagaimana? Yaitu la rajula fid dari. La rajula fid dari, tidak ada seorang pun lelaki di dalam rumah. Nah, jadi la di sini menasabkan isim nakirah, rajula isim nakirah tanpa menggunakan tanwin, tidak diucapkan dengan la rajulan tapi la rajula. Tidak ada seorang pun lelaki di dalam rumah. Kemudian la-nya pun tidak diulang-ulang, cuma sekali, la rajula fid dari. Kemudian fa in lam tubashirha wajabar raf'u wa wajabat takraru la. Maka jika tidak mubasyarah ianya la tersebut akan isim nakirah, niscaya wajiblah rafa' dan wajiblah berulang-ulangnya la. Apabila tidak langsung mubasyarah, tidak langsung bertemu huruf la dengan isim nakirah, dalam artian diselangi oleh kalimat lain, maka pada ketika itu wajib memberikan harkat yang marfu', harkat yang dhammah, dan wajib la-nya diulang-ulang. Contohnya, nahwu la fid dari rajulun wala imra'atun. Tidak ada di dalam rumah seorang lelaki dan tidak ada seorang perempuan. Jadi contoh la di sini, la tidak mubasyarah dengan isim nakirah. Di antara la dan isim nakirah diselangi oleh fid dari. Berbeda dengan yang sebelumnya, la rajula fid dari. Tapi kalau di sini la fid dari rajulun. Jadi kalau diselangi atau tidak mubasyarah, jadi rajulunnya wajib diberikan harkat rafa' atau dhammah. Kemudian la-nya wajib berulang-ulang. Jadi kalau ada kalimat la fid dari rajulun, itu mesti ada kalimat selanjutnya, yaitu dengan diulang la, wala imra'atun. Ini contohnya. La fid dari rajulun wala imra'atun. Diberikan barisnya rajulun, bukan rajula. Kemudian wala imra'atun, tidak boleh wala imra'ata.
karena di antara la dan rajulun telah diselangi oleh kalimat. Fa in takarrarat la, maka jika berulang-ulanglah la. Nah, ini contoh jumlah yang la-nya berulang-ulang dan la-nya mubasyarah dengan isim nakirah. Maka jika berulang-ulang la, apabila kejadiannya la berulang-ulang dan langsung mubasyarah, langsung bertemu dengan isim nakirah, itu cara memberikan harkatnya atau cara i'rabnya boleh dua macam. Jaza i'maluha wa jaza ilghauha, niscaya boleh mengamalkannya la dan mengilghakannya la. Mengamalkannya la maksudnya menjadikan sebagai la nafi jenis, la nafi jinsi. Sebagaimana contoh yang pertama di atas, yaitu la rajula fid dari. Di sini la-nya beramal sebagai la nafi jinsi. Nah, jadi boleh i'mal, mengamalkan sebagai la nafi jenis atau la nafi jinsi, boleh mengilgha. Ilgha artinya tidak mengamalkan. Ilgha lawan daripada i'mal. I'mal mengamalkan sebagai la nafi jinsi, sedangkan ilgha lawan daripada i'mal, yaitu membatalkan amalannya. Nah, maka boleh dua macam. Fa in syi'ta, maka jika engkau kehendaki, qulta, engkau mengatakan la rajulun fid dari wala imra'atun. Ini contoh ilgha. Contoh ilgha. Contoh i'mal tidak dituliskan lagi oleh musannaf karena sudah dapat dimaklumi. Ini contoh daripada ilgha. La rajulun fid dari wala imra'atun. Boleh dibaca dengan rajulun karena la-nya berulang-ulang. Di depannya masih ada wala imra'atun. Nah, itu contoh ilgha. Dan tentunya boleh juga mengamalkan walaupun tidak ditulis lagi oleh musannaf, dapat kita pahami di sini karena tadi dikatakan jaza ya'maluha wa ilghauha. Jika engkau kehendaki, engkau mengatakan la rajulun fid dari wala imra'atun, ini contoh ilgha. Contoh kalau kita buat contoh i'mal, berarti boleh kita ucapkan juga dengan la rajula fid dari wala imra'atun. Nah, boleh dua macam. Yang pertama boleh la rajulun fid dari wala imra'atun. Ini contoh ilgha tanpa amal. Contoh i'mal la rajula fid dari wala imra'ata. Mudah-mudahan dapat dimengerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.